Бӕрӕгъуыны скъолайы ӕппыныдзух хъуысы техникӕйы уынӕр, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сывӕллӕттӕ ног ахуыры аз бахиздзысты ног цалцӕггонд бӕстыхаймӕ. Ныр сабитӕн фадат фӕзындзӕн рӕстӕджы домӕнтимӕ нырыккон уавӕрты ахуыр кӕнын. Куыстыты цӕттӕдзинад федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕрӕгъуыны скъолайы бындурон цалцӕджы куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ныридӕгӕн уал бӕстыхайӕн раивтой йӕ сӕр, сног кодтой ӕппӕт коммуникацитӕ. Уӕдӕ скъолайы ӕддаг бакаст ӕмӕ кӕрт дӕр сӕ хуызы скалдтой. Ног ахуыры аз сывӕллӕттӕ бацӕудзысты аив ӕмӕ райдзаст кълӕстӕм. Плиткӕйы куыст кӕнӕм. Фыццаг бон рацыдыстӕм, абон вӕрдзыстӕм плиткӕ. Хуыцау фӕнды иу мӕй нӕ хъӕуы мӕйӕ фӕуыдзыстӕм. Бӕрӕгъуыны скъола байгом 1987 азы. Уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд никуы уыд. Фӕстаг рӕстӕг къултӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ уыдысты заууат уавӕры. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой уалдзӕджы программӕ «Комплексное развитие сельских территорий-йы фӕлгӕты. Перед школой сейчас уже посадили траву, будет деревья тоже уже подпилили все. Будет установлена брусчатка на дворе, скамейки под деревьями, так что будет красиво, эстетично. Во время ремонта мы, они давали им советы, тоже к нам прислушивались. И во время побелки стен тоже, и во время установки дверей тоже. Тона подбирали совместно с строительной организацией. Работы именно вот на высоком уровне. Агъуыстыты аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц, планмӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты фынддӕсӕм августы. Байдтам пъолтӕ. Финишный этапыл стӕм. Ӕддейы куысты дӕр уже практически фесты. Сентябрмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Афтӕмӕй ног ахуыры азы аив цалцӕггонд скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн 175 ахуыргӕнинагӕн. Дзӕцъойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.